Hello guys, welcome back to my channel. Moi aji iPhone store te jabole ase. To tate ba phone kunu kunu model ase to tan ba discount dibi koise, discount mangise moi aro tan ba 1K, 1K, 1000 discount dibo koise moi la side pa. To etu karne ki ki la model ase jai na sabo, etu piche te apni khan ke kobo de, aro puncha piche te video banabo de. Bye bye. To etia toh price koi dibo. Etu charta toh iPhone 11, 128 GB la ase. To etu la price toh 21,000 ase. Hoile 20,000 pra di ase. Aro bhai la nam pra aise koile 19,000 pra di dibo. Aro etu duita toh iPhone 12, 64 GB. Aro etu la toh, etu duita toh iPhone 12 ase. Aro etu la toh 64 GB ase. Etu karne etu la price toh 24,000 ase. Aro 23,000 pra di ase. Aro etu duita toh iPhone 12 ase. Aro 128 GB la ase, aro asking price toh 26 aro 25,000 pra di ase. Aro etu iPhone 13, etu la toh battery service te jai jaise, etu karne asking price toh 30,000 ase, hoile 28,000 pra di ase. Aro etu duita toh color difference ase, iPhone 13 ase, aro 128 GB ase. Aro etu tu iPhone 13 ase, aro etu tu etu la battery tu service te jai jaise, etu karne etu la price tu 30,000 ase, hoile 29,000 pra di ase. Aro etu la tu iPhone 13 ase, etu bi hoile iPhone 13 128 GB ase, aro battery aro display change hoi jaise, etu karne etu la price tu 25,000 ase, 24,000 pra di ase. Aro etu la tu iPhone 13 ase. Etu tu eku change nokora la ase. Etu karne etu la price tu 32 ase, aro 31,000 pra di ase. Aro etu tinta bi iPhone 13 ase. Etu tinta bi same price hi ase. 31,000 pra di ase. Aro etu tinta tu iPhone 13 Pro ase. Storage aro battery health bi sob eke ase. Color hi alag ase. Etu karne price tu, etu la price tu 48,000 ase. Hoile 47,000 pra di ase. Aro etu tu iPhone 14 Plus ase. Aro battery health tu 95 ase. Price tu 42,000 ase. Hoile 41,000 pra di ase. Aro etu la tu, etu bi same hi ase. Hoile etu tu olop condition olop rough ase, etu karne etu la price tu 40,000 ase, hoile 39,000 pra di ase. Aro etu iPhone 14 Pro ase, 128 GB la ase, battery health 88 ase, aro etu la price tu 58,000 ase, aro 57,000 pra di ase. Aro etu tu iPhone 14 Pro Max, etu la price tu 67 ase, hoile 66,000 pra di ase. Aro etu last tu iPhone 15 ase. Aro storage tu 128, aro battery health tu 95 ase. Etu la price tu 48 ase, 47,000 pra di ase. Guys, finally punchise. Eman gorom thakise, wah, traffic jam, traffic jam thakise, jam thakise. Etu karne moikhan auto ke shortcut te jabo koina jaise. Aro very hot. To guys, video tu etu para end kuro. So, bye bye.